de lei. Tei karingbe, kebuibe kangge zang se da. Hung ze peipeu ze i ning dau sau me lei. Tinggîm Eden karchibe ge. Milung hereu dai mak ram. Hei, dai dau gai sang ra. Hang a guang ram, kar pa, kar pa ram, ram. Wang la lau, ribe peu rei la kedei rei ge. Milung hereu dai mak ram. Nsum tei, nthuai tei, heleu tew, lim lim cheu ra kanangbe ziegene. Nangnui mi bam mi bam ge, bam mai kam mai lu pe chang ge zene, i program sequence ze, tai ki rabe rang ai u lei. Kane program tew, tatchu gu da, kacheube ziegene anui puina Heraka lambia pi ne nangnui ne heleu yibe, zai helim yibe, ne kage nangnui teiwang ze teilia lau kacheube, nangnui hangge pi pe da. Speaker team, ek bar apni khan ek hi jaga te thakibi de. Speaker team. da lo se ma. Ai mai ba. Na ram le se. Hello. Hello, me bam ramme du. Chuna field ge haimena wang ro kalo. Anui puina Herakame bau chuna lim ta lamui lei. Namai, hega ngi, Christmas, anui tew karuabe ziegene, suikat lungkat tewbe gu, deseibe gu, anui pedam lunsam lamui lei. Namai runne mak ze tat tibe tingkum dai ke, kemei ze anui, desui sam ze, hengi sam ze, toto sam ze, lim sam ze, aipau field gene bambe bam de lei. Anui desui sam bambe gu hingnam. Anui dage Tingwang ne hingnam ai bei de lei. Kacheube anui chi lu haimena misui bam na lei. Chu da. Ai da, ai da. Kia kalo, kia kalo. Kia kalo rim da da, jina ma hum da be. Wow, ho, woohoo! Wow. Nangnui lim ngau i kesang de lei, heleu tew du tew mi da, lim lim du lim mi da, sumbe du pe mi kesang de lei. Peize nangnui pereige, anui peu Tingwang ne, hingna mai si ze, hingna mai si ze bam lau, kacheube rang ai ze lamui. Peize ne, i ne anui tew rua lu ze, misui sang de lei, anui peu Tingwang su tukeu de lei. Pechâng kena du pe aigum ze anui, heka su close tew chi ze pei bam ra de lei, be anui peu Tingwang ze tukeu de lei, ai lang de, tukeu da.